ดีค่ะ สวัสดีครับ Good morning everyone. I am Sunanpon Rotsan. And I'm Narupon Chantrakunsiri. Welcome to our Meditation for Peace program sponsored by Thumakaya Foundation. Broadcast every Sunday morning from 4 to 5 a.m. Thailand time at this DMC channel. Since its inception in 2002, this Dhamma media channel has gained its popularity among the Buddhists and non-Buddhists around the world due to the provocative thoughts and the giving of answers to the questions of life in all aspects of an individual who wrote to Luang Por Thamaschayo in the program called In a Dream Kindergarten. Do you agree with me that if we know who we are and how shall we live, we can live life better? Yes, and believe it or not, many people don't know that they don't know. Only a few people know that they don't know. I mean, they don't know anything about their own lives. If you are the latter, then you're lucky to meet with this DMC channel that can give you the answers to all things you need to know about life in order to achieve the purpose of life. Only you dare question it. Yes, the Inner Dream Kindergarten is the program that explains the situation of one's life coupled with a situation to the problem. The most venerable Parachapawala Visud Luang Por Thamaschayo, the abbot of Wat Phra Thammakaya, kindly runs such program using his insight knowledge of Vichara Thammakaya to benefit all humans by giving the answer to one's life problem to help he or she get out of the corner in life. If you want to know how to do that, well, he will teach you this method in the meditation instruction that follows. Please be prepared to sit in a comfortable position, relax the whole body before closing the eyes and listening to his transmitting voice as if it comes from the center of your body. Simply do what Chana suggested. You will possess the key to the secret of life. Try and enjoy this meditation with us. We will be back after a little while. หลับตาเบาๆพอสบายหลับตาเบาๆพอสบายผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้าศีรษะให้ผ่อนคลายลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลายบริเวณลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าให้ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวเลยนะจ๊ะปรับท่าทางเราให้ถูกส่วนให้มีความรู้สึกว่าผ่อนคลายสบายร่างกายตั้งแต่ลำตัวสะโพกขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้านะจ๊ะให้ผ่อนคลายให้หมดทั้งเนื้อทั้งตัวสำรวจตรวจตาให้ดีขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีเนี่ยเลือดลมจะได้เดินได้สะดวกนะจ๊ะผ่อนคลายทุกจุดแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่น
ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆไม่ผูกพันกับคนสัตว์สิ่งของใดๆทั้งสิ้นทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกไม่เคยมีเครื่องผูกพันเลยทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียนหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะปล่อยวางให้หมดนะจ๊ะก็จะช่วยทำให้เราฟุ้งน้อยจนกระทั่งมันไม่ฟุ้งมันจะปลดมันจะปล่อยมันจะวางไปเลยแล้วก็คิดว่าเราก็ต้องตายวันนี้เวลานี้เรายังมีชีวิตอยู่เรายังรักษาลมหายใจเข้าออกได้แต่พรุ่งนี้มะรืนนี้เราไม่ทราบเพราะฉะนั้นเราจะเตรียมตัวของเราอย่างไรดีเนี่ยที่เราจะมีสรณะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงได้ซึ่งตัวนี้เราได้รับทราบแล้วว่าพระรัตนตรัยเท่านั้นแหละคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราสิ่งอื่นไม่ใช่เรายังมีความรู้อีกว่าท่านอยู่ในกลางกายของเราตรงศูนย์กลางกายฐานที่7กลางท้องเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือแล้วก็เราก็ยังมีความรู้ว่าเราจะเข้าถึงท่านได้นั่นแหละต้องอาศัยใจเนี่ยหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างสบายๆการให้โอกาสกับตัวเราเองทำความเพียรอย่างถูกหลักวิชาจากครั้งละ1 นาทีเนี่ยมันก็จะค่อยๆเพิ่มพูนไป2 นาที3 นาทีมันก็ขยายเวลาเพิ่มขึ้นเราได้เดินไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาลุกหน้าเข้าไปเรื่อยๆก็เท่ากับว่าเราใกล้ไปสู่จุดหมายปลายทางเข้าไปเรื่อยๆเพราะนั้นเราหยุดใจไปหยุดนิ่งๆฝึกไปเรื่อยๆอย่าไปท้ออย่าไปฮึดฮัดเอาจริงเอาจังเกินไปให้ทำใจหลวมๆเหมือนเราสวมเสื้อผ้าหลวมๆกันนะประคองไปเรื่อยๆประคองใจไปภาวนาสัมมาอรหังให้มันติดไปจนกระทั่งแล้วเก็บเอาไปฝันอย่างนั้นตื่นหลับฝันมีแต่คำภาวนาที่มันติดไปจนกว่าจะถึงจุดที่ถึงฝั่งของสมาธิแล้วเห็นดวงใสแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้คำภาวนาต่อไปเพราะฉะนั้นพอเรามานั่งเพราะเริ่มจะมีอารมณ์อยากจะนั่งอีกตอนนี้เราก็จะอยากได้ประสบการณ์เก่าๆที่เราเคยได้แต่ความอยากตอนนี้มันจะรุนแรงจนกระทั่งกลายเป็นความลุ้นเร่งเพ่งและก็จ้องซึ่งพอความรู้สึกนี้เกิดขึ้น
ลมมันก็หยาบลมในตัวกายก็หยาบใจก็หยาบพอใจหยาบมันก็ไปสู่ที่ละเอียดไม่ได้ดวงธรรมใสๆนั่นเป็นของละเอียดเมื่อเครื่องส่งกับเครื่องรับเนี่ยมันมีความละเอียดไม่เท่ากันอายตนะมันไม่ตรงกันมันก็ไปถึงไม่ได้อันนี้แหละคือสิ่งที่ผู้ที่ชราใจจะได้รับถ้าเคยได้แล้วก็ปล่อยปละละเลยไม่ทำต่อมันเหมือนเป็นการลงทันกับตัวเราเองเนี่ยโดยความทุกข์ทรมานว่าสิ่งที่เราเคยได้และเข้าถึงแล้วทำไมเราไม่ได้อีกทั้งที่สิ่งนั้นก็ยังมีอยู่ที่เดิมและพร้อมที่จะให้เราเห็นได้ตลอดเวลานี่เพราะความประมาทและชราใจสำหรับผู้ที่เคยเข้าถึงแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าถึงแล้วก็ต้องหวงแหนเอาไว้รักษาเอาไว้ในการทำใจหยุดนิ่งดูไปเรื่อยๆทั้งหลับตาลืมตาในทุกอิริยาบถและทุกกิจกรรมไม่ว่าจะครองเรือนออกกำลังกายทำมาหากินศึกษาเล่าเรียนหรือทำอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ตรึกไปในสุดมันก็จะติดเป็นอัตโนมัติเมื่อติดเป็นอัตโนมัติแล้วเราจะไปหกเขมรตีลังกาอย่างไรเนี่ยมันก็ยังเห็นอยู่จะหลับตาลืมตาจะพูดจะคุยจะติดต่อธุรกิจการงานมันก็ยังเห็นอยู่ภายในซึ่งมันจะแบ่งออกมาภายนอกครึ่งหนึ่งแล้วอยู่ภายในครึ่งหนึ่งเองเป็นอัตโนมัติคล้ายๆกับว่าดวงธรรมใสๆที่เราเข้าถึงนั้นเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของชีวิตจิตใจของเราเหมือนดวงตาจมูกใบหูก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งร่างกายนี่ก็เหมือนกันแต่หลังจากนั้นก็เราก็ฝึกหยุดนิ่งไปเรื่อยๆที่กลางดวงนั้นฝึกไปทำความคุ้นเคยกันไปเรื่อยๆพอคุ้นเคยหนักเข้าเดี๋ยวมันก็จะถูกดึงแล้วก็ดูดเข้าไปสู่ภายในแล้วก็เรื่องราวดีๆก็จะเกิดขึ้นจะถูกเปิดเผยขึ้นปัจจัยเราดิ่งเข้าไปสู่ภายในและขยายไปทุกทิศทุกทางเราจะเข้าถึงดวงธรรมใสๆกายภายในที่ใสๆกายของตัวเราเองเนี่ยส่องกระจกก็เห็นแต่นั้นก็ยังไม่ใช่แต่ว่าเวลาหลับแล้วฝันเห็นนั่นแหละใช่แต่ตื่นมาแล้วมันอยู่ตรงไหนก็เราไม่รู้แต่ถ้าหยุดนิ่งแล้วเข้าถึงได้ถึงจะรู้ว่าอยู่ตรงนี้เองเนี่ยเป็นชีวิตภายในกายละเอียดกายละเอียดมนุษย์ละเอียดนี่เนี่ยมันจะมีภพภูมิของเขาภพภูมิของกายมนุษย์ละเอียดแล้วในการกายมนุษย์ก็มีกายทิพย์ซึ่งก็เป็นภพภูมิของกายทิพย์ที่จะสื่อสารกันได้ติดต่อเชื่อมโยงกับผู้ที่มีกายอย่างนี้กายทิพย์พรหมอรูปพรหมอะไรต่างๆเหล่านั้นก็จะมีภพมีภูมิอยู่กระทั่งเข้าถึงกายธรรมเพราะฉะนั้นหลักตอนนี้มันก็อยู่ที่ว่าทำอย่างไรเนี่ยใจถึงจะหยุดถึงจะนิ่งได้ดังนั้นในช่วงนี้นะจ๊ะเราฝึกให้ใจวางเบาๆค่อยๆประคับประคองวางเบาๆนึกถึงของใสๆ
เป็นดวงหรือองค์พระใสๆเทียบเคียงกับความใสของสิ่งที่เราเคยเห็นนั่นนะใสของกระจกของน้ำหรือของเพชรหรือความใสสว่างของดวงดาวในอากาศเราก็ค่อยๆนิ่งๆแต่อย่าเผลอกดลูกในตาไปดูนะจ๊ะอย่าเผลอทำนิ่งๆนิ่งๆอย่างเดียวให้ใจได้สัมผัสกับความนิ่งได้สมบูรณ์หยุดกันนิ่งจะภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังเรื่อยไปหรือจะไม่ภาวนาก็แล้วแต่ใจเราสมัครเอานะจ๊ะสมัครใจอย่างไรก็เอาอย่างนั้นเราลองทำกันดูผ่อนคลายใจนิ่งนุ่มเบาๆสบายฝึกกันไปนะจ๊ะWelcome back. From the practice of Dhammakaya meditation, I hope you find the tranquility of the mind full of joy and gladness, which of course is the goal of life. Spiritual practice done in earnest can bring us to a place where the life that we live, the true human life that we live, is free from the fundamental contradictions, a place where our own personality becomes a clear expression of that perfect peace that lies deep within us. In the practice of contemplation, we deliberately use the mind to find the answer to the question, how shall I live? We deliberately and intentionally use the mind in order to be true to the depth of self that we have discovered. When we answer the question, how shall I live? We want to know how to be true to our true self, how to be true to the peace, the joy, the bliss, and perfect contentment that we found in the experience of deep meditation. We are now move on to the interview conducted by our beautiful friend Kun Jun. Listen to her discussion with Mr. Barua, a Buddhist leader from Bangladesh. There are many interesting things to learn from him. Let's watch. Earlier, you mentioned about that you've been watching your parents practice themselves as a Buddhist, right? And how about other Buddhist family? How do they teach the children in terms of transferring their Buddhist culture to the young ones? Everyone used to practice Buddhism in their family life. That's very important. Okay, what do you mean? Because practicing Buddhism means following 5 precepts. Okay. If the parents follows 5 precepts, the son and surroundings, they also come to know, okay, I am within Buddhist family and following 5 precepts is a must. It's automatically that they comes. know they have to do. Right. Wow, it's better than Thailand. Yeah. So secondly, they goes to temple with their children. They invite monks to their house and they give food to the monks and they let their children to give foods. They teach their children how to pray Panchasila, means how to pray for 5 precepts. Then whenever someone dies, so they take their children to the dead house. How we share our generosity, our merits with the people who lost their loved ones. So these are everything what we need to learn, and we learn it from family.
Okay, well, they learn how to bow to the monks and Yes. to others. Is that To right? others also. That is also done from the family. That's why I would say a very good parent can build a very good nation, because the future generation, they automatically learns from their family. And they also can learn from school, but in Bangladesh it's not possible, because the number of Buddhist teachers are very less. So in Thailand it can be possible. But when you say they're practicing 5 precepts, the kids will be automatically know that they have to practice the 5 precepts if they are in the Buddhist family, right? Yes. It means they know they will not drinking alcohol, Yes. they not smoke. Yes. So if they That's see very nice. if they see their father or parents are taking alcohol and killing, slaughtering beasts to take food, and if they engage themselves with unsocial activities, if they are doing quarrel with others, so it's giving a negative effect to their mind, and in future they will also learn to do same thing. But whenever they see that their parents are not engaged with all these types of activities, so they automatically learn that, okay, my parents are doing this and this, so I shouldn't do this. Yeah, and mean the parents aware of what to do to be a Right. good example for the kids. Right. And majority of the Buddhists there in Bangladesh, they practice that. try to right? follow that, right? Okay, Right. but that's very nice. Okay. And we, I didn't mention that we have a Bodhi tree in Bangladesh, in our Dhammarajika temple, which is bought from Sri Lanka by our most venerable Sanghanayaka Visuddhananda Mahatero, with our former president, Mr. Ziaur Rahman. So we planted that tree in Dhammarajika premises. So every day, parents with their kids, they goes to Dhammarajika and pour water to that tree. So because this tree is a symbol of enlightenment, and this tree had the positive vibration from Buddha, because Buddha sat under the Bodhi tree for meditation, and his positive vibration is transferred to the Bodhi tree. So we believe that if we pay respect to Bodhi tree, we are paying respect to Buddha himself. Okay. You have something to pay respect Right. Right. to, even though he's not there anymore. Right. Okay. What are the Buddhist festivals you have in Bangladesh? We have a lot of festivals, Okay. especially in Vesaka Day. Early in the morning, we all go for a peace procession, and our government is very kind to give us support with security, and they keeps the road closed for us so that monks can easily walk. In Prabarana, I mean, after the 3 months Buddhist Lent, we fly the flying lantern. Okay. So that's a nice festival we have. We also have Katina Chibaradana, that is robe offering ceremony to the monks. Okay, we have that in Thailand too. When is Yes, that? that is in- after the Prabarana. I mean 3 months Buddhist Lent. When what it months finish. Is that? Do you have it? I want to know, is it Ah, the same as I in think Thailand? from next week it's going to start. Okay, the same as Same as Thailand. Thailand. Yes. Oh, okay. I think all Theravada countries follows that tradition. So robe offering ceremony is really very nice festival. In Dhaka, we don't make it ourselves, but in Chittagong Hill Track, they do it within 24 hours. So it's a very nice festival to see. Out of the cotton, they make the thread, and then out of that thread, they make the clothes, and within 24 hours, they color it. And within 24 hours, they even dry it and donate it to the monk. So everything is done within 24 hours. Make it so it cut it every No, in 24. all of them make only one robe. Oh,
Okay, each So- of the family mean? Each of the family, we all go and share. That's a tradition. That's a tradition, Oh, actually. that's very nice. But So that's a kind of metaphor, actually. We donate normally finished clothes, but that is the cloth what we kept as a tradition. So we all do it and then Within give it to 24 the monk hours. within 24 hours. oh, that's great. Maybe when you finish your Katina in Bangladesh, you are welcome to come enjoy Katina at Thammakaya Foundation. Thank you very On much. the 1st of November. Okay. Please mark it on your calendar. Okay, thank you very Your- much. Enjoy this big Katina here. Yeah, Okay. we have also Katina in every village. We have very famous monks in Bangladesh. Like in Rangamati, we have Venerable Sadhanananda Mahatero. He's also famous as Banavante because he did meditation in the forest. So his Katina Chivardana, robe offering ceremony, is very big, vast one. And in Dhammarajika also, we do very big Katina Chivardana. So a lot of people comes and we do wish fulfillment tree. So we put, somebody puts candle, somebody puts thread, somebody puts needle, somebody puts shaving razor, someone puts money out of their own wish. They put needle so that in their next life, their mind could be sharper. Someone put threads so that they live longer. Someone gives a rice bowl so that in next life, they don't feel any lack in eating. Someone gives rope so that in next life they don't have any lacking in wearing clothes. So it's a kind of wish fulfillment. Okay. You go to that tree and wish for a thing, and you just put something out of your own wish. So they believe that it's gonna come true. Okay, and that's a great thing. Yeah. To know, you know. And as we're talking about the activities, Buddhist activities, in Thailand we have the alms offering, right? Do you Right. have that in Bangladesh too? We do have that. I mentioned about Venerable Sadhanananda Mahatera Banavante in Rangamati Hill Tract. So his disciples goes for alms. But in Dhaka Dhammarajika, we cannot do that because the surrounding people are Muslims. So monks just cannot go to a Muslim door for alms because they don't know the tradition. But in some villages where the majority people are Buddhist, monk does it. Even for myself, when I took robe for 30 days, I used to go to alms. Okay. That's very nice. And because right now in Thailand we have the project of to do the alms offering for at least 500,000 monks throughout Yeah. every provinces in Thailand. I heard about it. Yeah, and soon enough that's- it will be 10 million monks. Yeah. It's a huge project. It's a huge. But I think it's a great thing to do for your own and country. people have chances to show their generosity towards Yes. the monks. Yeah, sometimes That's because when we work too much, when we work making money, we Right. forget about other things. And like- we get related Right. with lots of attachments actually. Yeah. And attachments are making our life most boring. So whenever you get chance to go to pay respect to the monks and give some offerings, it's really good. Last time I came to Bangkok, I woke up early in the morning, I buy lots of mangoes, sweet Thai mangoes. Okay. So I just sat on the road, and when the monks came, I just gave one by one. So It's very nice. it fills your heart, because in Bangladesh we don't get this kind of chance. Not much. Because not much. Whenever we go to Rangamati, maybe we give some alms to the monks, but But you can go to the temple if the monks cannot go outside because the community is we do that. different. We do that. We go to temple with food and do our offerings. But it's not like that in Thailand. That monks within a line, they goes to door and alms. So it's not like that. From time to time, we have Buddhist friends from overseas visiting us to share his or her experiences
thanks to all those Kalyana Mitra. As the Abbot said, sharing is great. And if you have something good to share, write to us at www.meditationforpeace.info. Now Venerable Sander Kema Tamo is in the studio to give a Dhamma talk in the context of the law of karma. It will give you light, so don't go away. People have different answers in this world. And these are all examples of what the law of karma is not. This is what the law of karma is not. Some people may understand this incorrectly, so it's good to mention. Fatalism of karma is the first one. Fatalism of karma is the belief that all what we experience in this life, be it suffering or happiness, through our experiences in life, all the fortune and misfortune that we experience is because of karma. Everything we do is because of karma. And that there is nothing we can do about that. So that means that if we have done bad karma in the past, then we're finished. Can't do anything to solve it. That's just the end of the story. In my country, there are certain groups, people who believe that. They just say to a child who's just still young, you're born to go to hell. And you are born to go to heaven. And that's the end. If you believe this, then there is no way that we can do good in the present life. There is no way why we do an effort to do good. In fact, the law of karma is more subtle than that. You cannot just say that everything is a result directly and only of karma. Actually, there are other things that affect or that help to, that are interfere with the law of karma. Or sometimes the law of karma does not always ripen instantly. The karma that we have done do not always come immediately. So it's not like the law of karma is a sort of a tit for a tat thing that you just simply do something and then you get that same thing. The law of karma is more subtle than that. At the same time, the law of karma is not justice. It's not justice. It's not providence. But the law of karma is a law that was discovered by the Buddha but not created by him. And it existed before he became enlightened. It has always existed like this, as we can discern. So that means that the law of karma is not operated by anyone. Since the law of karma is not operated by anyone, it also is impersonal. When we experience the results of our karma that we have done, that's an impersonal thing. Some people say that people who believe in the law of karma would like to believe in the law of karma because they would like to see the world as a fair place. But the law of karma isn't fair because it's not justice. Someone might do many things that are good, but it's possible that those karma do not ripen instantly, and then suddenly he dies. And he cannot continue doing that good in this present life. Whether he can continue it in the next life, we don't know, but for certain he cannot continue what he wants to do. Some people want to do good, but they cannot. Some people want to join this meditation retreat,
want to join a meditation retreat, but they can't. They don't have the money, don't have the time, don't have the health. So that means that law of karma is not just. Some people are born poor because of the fact, because of the karma from the past. But that's not a good thing. It's just a thing that happens to people. The law of karma doesn't look at who we are as a person, at our entire being. It just is mechanical, operating according to certain processes. It's a law that exists without anyone judging on us, without anyone saying this is what you deserve, because this is not, it's just an objective law. Just like, suppose you have a man jumping from a building. You cannot blame Newton for that, saying that Newton should have never come up with this stupid law of gravity. That man jumped from the building and he fell to death. But Newton doesn't have anything to do with that. This is a law that existed before Newton existed. At the same time, law of karma is completely opposite, of course, to any beliefs in destiny, circumstance, or nature. That we are led by destiny, that we are controlled by circumstances or by nature. This was the belief of someone who was called Makkhali in the time of the Buddha, who said that just as a ball of string when thrown once till it's all unraveled, so fools and wise run on and circle around till they make an end of suffering. In other words, people just, it's no use to put an effort into doing something good, because everything will just be according to the fate or the destiny that we have done. Some scientists believe that everything is completely according to the laws of nature, which they might call coincidence or something like that, or according to certain random principles of probability. This is also an example of what the law of karma is not, because the law of karma is always about our actions in the present and our actions in the past coming together and shaping our lives in the present and the future. When we think, speak, or act under the influence of greed, hatred, or delusion, we then sow the crops that will ripen in events of happiness or suffering. That is the law of karma. So it's just another law with its regularities and principles, just like there are laws in physics, biology, psychology. There is also a moral causality that operates in this world. Examples. Killing might lead a person to a shorter life. But if a person has abstained from killing a lot, he will have a long life. Taking what is not giving or stealing leads people in the present life to a loss of wealth. All of these things might ripen in our present life as soon as we, in the same life as we do this karma, we will experience the results. But it may also be in the next life. And it may also be in the lives after that. The law of karma karma that we do may ripen in the present, in the future, and in lives after that. Taking what is not given leads to loss of wealth, but if we never stole anything, then we will not experience this loss of wealth. Misconduct in sensual pleasures, for example, messing around with someone else's husband or someone else's wife, leads to people's rivalry and revenge. This is obvious. This is also a law of karma. Falsehood leads to people's slander and false speaking. What we do, sometimes, very often, people will also do to us. Divisively speaking leads to breaking up of friendships. Harshly speaking leads to having to listen to unpleasant speech from others.
Idle chatter leads to being someone whose speech is considered unacceptable. And drinking leads to mental derangement. These are all examples of karma which are quite easy to observe. But some of them, like killing, leads to a shortening of life. It is difficult to explain just by normal causality, by normal causes and effects. Explain it by nature, by natural, or by common sense. We need to consider the law of karma for this. When someone steals, he will also lose his wealth. Some people might complain and say, no, that's not always the case. Some thieves can escape from the police. But the law of karma, they cannot escape. They might escape the law of the country, the national law, but they cannot escape the law of karma, because the law of karma exists in every person. The karma that we do ripens, and this ripening of karma follows us. The karma that we have done follows us both in this world and in the next. What does conviction in the law of karma amount to? If we really believe in the law of karma, you see, when we talk about believe, it's like you have to believe it, or you have to force yourself to believe it, or something like that. That is not what I mean. What I mean by conviction is that we have organized our life and we have tried out, we have tested out this notion of the law of karma until we are convinced that it's true. This is the way the Buddha taught. We might be led by belief, which is blind faith, saying that we believe or this or that, but we have not any evidence for that. This is actually not perfect. It's faith, but it's not wisdom yet. However, if we just simply disbelieve everything we cannot see with the eyes, that is also another extreme, which is also not the wise path. So in Buddhism we teach something that is in between these two, that is, faith and wisdom go hand in hand. Some things we don't know, but we can try out, we can test it out, and we can believe it step by step, through our own experience. And finally, we can develop wisdom through our meditation and understand reality as it is, see it for ourselves, know it for ourselves, penetrate it with wisdom. But for the first step, we have to sometimes open up our mind to the possibility of certain things that we do not know yet, that those things might actually be true, but we simply do not know yet. That is what I mean by conviction. What does a conviction in the law of karma amount to? I am the owner of my karma. That is the first important statement. That means when we believe in the law of karma, we will believe that I am the owner of my own deeds. I have to receive the consequences of what I've done. Just like someone who has eaten a meal and is full cannot eat for someone else. Suppose in the morning you are lazy, you don't want to stand, you don't want to wake up. So you ask your friend to have breakfast instead of you. Can you do that? No, you can't. You are the owner of your own karma. You have to experience the results of your own karma. That is why we use this word. And we are the owner of our own karma more than we are the owner of anything else. Our possessions, our health, our life will all have to leave us one day. But our karma
follows us all the time. Last week, we mentioned the mass ordination of 100,000 Buddhist monks during the rainy season. I think our audience would appreciate the monastic training more if we explained the rules of training for the Sangha order. As a former monk, Pina, I'm happy to give you this job. Yes, thank you, Shana. It's my honor to explain it to our viewers. Let me start first by stating the rules of monastic training, which are very simple. The chief vows being those of celibacy and non-possession of worldly wealth, abstinence from eating after midday, and avoidance of all kinds of luxury are also required. Is that all? No, I think it's worth mentioning also a monk equipment which consists only of basic needs such as 2 sets of ropes, a baking bowl, a razor, needle and thread. Basically, he is expected to spend his time in study and meditation, in recitation of sacred texts and listening to such recitation by others. And may I ask of what benefits a monk has to society? It's a very good question, thank you, Shana. Traditionally, monks would preach on the Sabbath days or whenever there was need to do so. In earlier days, the monastic was also the school and the monks were its teachers. And I heard that twice a month, the monks of a given area would gather together for a general ceremony for confession at which the prescribed rules, 227 in number, contained in a very old text, were recited. That is exactly true. It is for the purity of the monk's behavior. Now I see that a monk's life is a holy life for the extinction of sufferings. I wish I were a man to be able to receive an ordination. Paul Tamashiyo said there are 2 layers of ordination. The second layer is meant for men and women to attain spiritual attainment. Don't be discouraged if you are a female. You know, as a woman, you are important to a man's decision to be a monk if that man is your son, your husband, your relative, your father, or even is your friend. Thank you for your encouragement. I will go out and invite all of them to this noble training. By the way, my dad is currently a monk. That's great. What about you? I think you too may want to be part of this meritorious project which gives benefits to yourself and the society at large. Peanut, here I would like to cherish everyone's heart with the words of compassion, which reminds us of the most venerable Luang Por Tamashiyo, to whom we owe this excellent project to. Tell him, I look for no recompense, not even to be reborn in heaven, but I seek the welfare of men to bring back those that have gone astray, to enlighten those that live in the night of error, to banish from the world all pain and sufferings. Not for the sake of my own well-being do I practice universal benevolence, because it is my desire to contribute to the happiness of living beings. I wish everyone rejoice in the merit of Parata Pavana Visut Luang Por Tamashiyo while watching every part of this Meditation for Peace program, especially the following video presentation, which reflects the enlightened living of his followers. So, thank you for watching our show. See you again next week. Goodbye. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะวันนี้รายการอย่างแรงแสนรูปเข้าพรรษาจะพาทุกท่านไปดูการทำหน้าที่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะซึ่งที่นี่มีวัดที่เปิดเป็นศูนย์อบรม5ศูนย์คือ 1. วัดราชสังคมอำเภอเชียงยืน 2. วัดป่าดงเค็งอำเภอบอระบือ 3. วัดพระธาตุนาดูลอำเภอนาดูล 4. วัดมหาชัยอำเภอเมืองและ 5. วัดทองนพคุณอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยค่ะบรรยากาศชวนคนบวชในเขตอำเภอเมืองมหาสารคามกำลังม่วนกันสุดๆเพราะไม่ว่าจะหันไปทางซ้ายหรือย้ายไปทางขวาก็จะเห็นลูกพระธรรมตัวจริงดีจริงโดยทำหน้าที่แบบสะบั้นหันแหลกทั้งพูดเชิญชวนแจกแผ่นพับใบโบชัว
ถึงแม้แสงแดดจะแผดกล้าไอแดดจะแผดเผาอย่างไรก็บ่ยันยังคงตะลุยชวนคนบวชกันทุกวันเลยค่ะความทรงจำดีๆมีความสุขที่ดวงใจจงบอกแค่ใครว่าชายไทยบวชพระแสเชิญชายนั้นเป็นตำนานแสงรูปบวชพระทั่วไทยจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินธรรมบางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าวแต่เราไม่ท้อขออยู่สู้สร้างบุญใหญ่วันที่เคยมาถึงคือวันที่โลกใสแม่แม่รุ่นใหม่บวชทั่วไทย100,000 กันวันนี้ผมเรียนท่านว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยนะครับเป็นที่พึ่งทางจิตใจพระสงฆ์ของพระเจ้านั้นเป็นเนื้อนาบุญของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นการคนโบราณเรียกว่าชายไทยต้องบวชนะครับทำคนดิบให้เป็นคนสุขเพราะฉะนั้นคนที่บวชไปแล้วเนี่ยจิตใจจะถูกกล่อมเกลาถ้าหากยึดมั่นในความดีงามในพุทธศาสนาผมก็มีความเชื่อมั่นว่าองค์กรสงฆ์จะทำให้คนเนี่ยเป็นหลักเป็นฐานเป็นชัยของบ้านเมืองได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าบวชมาแล้วหันมาเอาดีทางโลกผมก็เชื่อมั่นว่าบุคคลคนนั้นจะสามารถเป็นที่พึ่งถ้ารับราชการก็เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนถ้าไปประกอบสัมมาอาชีพอื่นก็จะเป็นคนที่ถือว่าเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมีประสบการณ์ที่ดีงามมาแล้วชีวิตก็จะมีแต่ความมั่นคงครับ10,000 10,000 10,000 บวชกันให้ชื่นวันที่เฝ้ารอคุณพ่อและคุณแม่ลืมแน่ในผลบุญ10,000 ได้คำจุนพระศาสนคุณให้เมืองไทยร่มเย็นตื่นเถิดชายแมนๆทั้งหลายช่วยพาหัวใจและชุ่มเย็นกลับมาบวชอย่างน้อยสัก1 พรรษาสืบศาสนาทุกชีวาสดใสบวชสร้างบุญสร้างกุศลใหญ่หล่อรวมดวงใจเป็นพุทธบูชามาบวชแสนให้ได้ครานี้กระแสความดีได้ก้องไปทั้งลาหมดวัดร้างในศาสนาวัดรุ่งกลับมาถ้าทุกคนร่วมใจได้ฝึกตนเดินธุดงค์ธรรมชัยชาวบ้านเลื่อมใสประชาชนศรัทธาการบวชนั้นมันเป็นเรื่องที่สำคัญจำเป็นและคนที่ศรัทธาแล้วบวชได้พรรษานั้นท่านบอกว่าโบราณเขาก็ถือว่าบวชไม่ได้พรรษานะกี่เดือนก็ตามถ้าไม่อยู่ตามกำหนดกฎเกณฑ์ในพรรษานั้นก็ถือว่าบวชไม่ได้พรรษาถ้าบวชในพรรษาเนี่ยทั้งครบทั้งแสนรูปดังที่เราตั้งเป้านะมันจะได้เกิดความเข้าใจบวชมาแล้วก็ต้องศึกษาพระธรรมวินัยเป็นหลักศึกษานั้นมันมีอยู่2 อย่าง1คันธทุระ2วิปัสสนาธุระคันธทุระก็หมายถึงการศึกษาพุทธพจน์คำสอนพระพุทธเจ้าเราจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นอันที่2เมื่อมีการศึกษาแล้วจะได้ปฏิบัติตามในไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยให้มีให้เกิดผู้บวชก็จะได้ผลผู้บวชก็จะได้บุญมากเพราะได้ศึกษาและความเข้าใจในหลักพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าอันนี้ถือว่าได้ประโยชน์มากถ้าอยู่ในพรรษานี้เราทำได้ตามเป้าตามความคิดของตามโครงการที่เราได้ตั้งเป้าอันนี้ก็ขออนุโมทนาด้วยบวชกันก่อนเลยนะเอาบุญเนี้ยผู้มีบุญสมัครก่อนเขาง่ายนิดเดียวต่อเวลาให้นะเกือบแล้วเชียร์อีกนิดเดียวเอาเธอชวนลูกหลานสมัครกันก่อนเลยนะเดียวกันชินเป็นเจ้าพาไปชวนใครๆเขาก็อินชาย
แมนๆคนใดหากได้ยินก็คงจะยิ้มที่คุณก็บวชคุณก็บวชคุณก็บวชแม่รู้สึกปลื้มไม่มีที่จะเปรียบปานเลยค่ะดีใจมากๆค่ะเพราะว่าเขาไม่เคยคิดจะบวชถามทีไรก็บอกไม่บวชไม่บวชพอเขาบอกจะบวชก็ปลื้มค่ะดีใจไม่มีอะไรเปรียบปานเลยตัดสินใจเริ่มก่อนก็ดีง่ายๆอย่างนี้คุณทำสำเร็จตัดสินใจเริ่มก่อนวันนี้ง่ายๆอย่างนี้คุณทำสำเร็จมีความตั้งใจมานานนะครับเพิ่งอายุครบ20นะครับพอป้ามาชวนผมก็สมัครทันทีเลยครับไม่ลังเลครับผมรู้สึกดีใจปลื้มใจมีความสุขในการบวชครั้งนี้ครับรู้สึกดีใจภูมิใจมากที่มีลูกชาย จะบวชให้ทดแทนบุญคุณให้ สุดๆ ไม่รู้จะพูดอย่างไร เรานั้นมาต่างทิศทั่วไทยเรานั้นมีเป้าหมายหนึ่งเดียวคือเรามาร่วมกันสร้างบารมี การทำหน้าที่ของลูกพระธรรมเมืองจันทร์เขาอินเทรนด์กันสุดๆเพราะที่นี่เขาลุยชวนคนบวชกันเป็นทีมออกทำหน้าที่กันทุกวันโดยไม่มีวันหยุดและถ้าเล็งไปแล้วเห็นใครเป็นชายแมนๆเป็นต้องเข้าไปชวนบวชกันหมดทุกคนเลยค่ะการอบรมครั้งนี้ก็คือว่าส่วนหนึ่งคืออยากจะบวชให้กับพ่อแม่แล้วก็เพื่อตัวเองด้วยครับบางทีสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในรอบตัวเราหลายๆอย่างนะครับคือบางครั้งก็มีทั้งความสุขและความทุกข์ผมก็อยากจะทำให้ในการบวชครั้งนี้เพื่อสงบจิตใจของตัวเองนะครับแล้วก็อยากจะให้พ่อแม่มีความสุขมีความเจริญขึ้นนะครับ